hou, hoʻomau nō kākou kēia, kēia heluhelu ʻana mai ka haʻalele ʻana a mea a Hiʻiakaikapoliopele mā iā Mokuleia a i Kūokalā. A ma laila nō ʻike aku ʻo iā Kaʻena. A ma laila nō e hoʻomau ai ka heluhelu ʻana, ka heluhelu ʻana. A kuʻu kuhi, kuʻu nānā ʻana, nui nā oli ma nei. So, I don't know, we'll go through them, but nā ʻuala maka ʻeʻaʻeʻa o Kūokalā, ka maiʻa lau haʻahaʻa o Koʻiahi, ʻo ka imu lapa ʻīnaʻi ia e ʻīnaʻi i nā uhu kai o Kaʻena, ʻīnaʻi iʻa, e ʻīnaʻi i nā uhu kai o Kaʻena, e Kaʻena ē, e ʻai kāua iā Kaʻena. He ʻāina ia noʻu, no ko, no kou akua, hō mai ē. Huli aku kēia nānā iā Kaʻena, me he manu, me he manu lā e lele ana i ke kai. Kani aku ke oli a Hiʻiakaikapoliopele penei. Lele ana ʻo Kaʻena me he manu lā i ka mālie, me he kaha nā Kauwaʻu lā, nā pali o Nenelea, me he ʻūpaʻi nā ke kone lā, ka ʻale i waho o ka ʻieʻie, me he kanaka hoʻonuʻu lā i ka mālie, ka papakea i ke alo o Kaʻala. Ua kuʻia e ke kai aouli a nono a ula ka maka o Kaʻala e nō ana i ke kai o ka peku, ka peku ka leo o ke kai. O hoʻoilo ka malama, ke kū mai, ke kū maila ka pāuli i kai, ka hōʻailona kai o ka ʻāina, a e kai o Kāhulumanu, ʻo Kahulumanu, kai a kai a moana ka ʻāina, ahuwale ka pae kiʻi, ka pae newenewe, ka pae man, ka pae manuʻu a ka pae manuʻu a Kanaloa. A he hoa a ʻo ia. Hoʻohaehae ana ka lae o Kalaʻau i kiʻihae ʻia e ke kai o Wāwalu. Nā waiwai pali o Unulau i nui ka wai o Koheiki i ka pali. I ka pali ka wai, kau pū me ka lāʻau. Hōʻole ke kupa huna i ka wai. ʻEha ka muliwai o ʻeha, ʻeha ka muliwai o muliwaiwai o Kaʻena. Hmm. ʻEna ihola e ka lā o Makaliʻi, ʻo ka Makaliʻi ʻōʻiʻo mai ana ke ʻā me he kanaka koa lā māʻalo ana i kuʻu maka, me he huakaʻi lā ʻo ia kalana pali, ʻo ia kalana pali. Kuamoʻo loa pali ʻo Iehenua, oh, Iehenua. Hiki iho nei nō ka hauʻoli i ka hikina mai a nei makani, he aha lā kaʻu makana, makana i kuʻu hilahila, ʻo kaʻu leo, ʻo kaʻu wale ihola nō ia, ʻo ka leo e Nānā aku lāua nei, hele ka lā o Kaʻena, hele ka lā o Kaʻena a liʻuliʻu, me he mea lā e ʻai ana i ke ʻā o Kaʻena, ʻole hou nō kēia penei. Liua ke kaha o Kaʻena wela i ka lā, ʻai nā, ʻai na ihola, ʻaina ihola ka pōhaku a moʻa wela, kāhuli ʻōniʻo Holo ana i ka mālie, haʻahaʻa ka puka one kiʻekiʻe ke koa. I ka hāpai ʻia e ka makani he malu, he malua, mālua. ʻOʻu hoa ia i ke Koʻolau. I ke Koʻolau ē a pā Koʻolau hoʻolale kulahulu. Kāhea ke keiki i ka waʻa e holo ʻoi mālie. Ke kaha o Nenelea, ʻaʻohe i hālāwai me ka ʻino i ka makani, ka pīpī lua o ka ʻale i ka ihu o ka waʻa. He waʻawaʻa ka makani, he naʻaupō ke kai kuʻike koke nalo ka pōhaku. Koke nalo ka pōhaku, ke kupa hoʻolono kai o pōhaku o kāua e. A noho ana ʻo Pohakuokoaʻi i kai e. Pohaku o kāua i kai e. Pohakuokoaʻi i kai e. ʻAʻole wale ē, aloha wale ē. A pau kēia mele a Hiʻiakaikapoliopele, ko lāua nei hele akula nō ia. A hiki lāua nei i Kaʻena. ʻIke aku kēia i ke kupunakāne iā Pohakuokoaʻi. Nonoi aku kēia i waʻa no lāua, a no lāua nei ma ke mele penei. E Pohakuokoaʻi ē, i kai ē, a pō Kaʻena i nā pali. I waʻa no māua, e ʻike aku ai i ka maka o ke hoa, ʻo Lohiʻau Ipo ē. Pane mai ʻo Pohakuokoaʻi, ʻAʻohe waʻa, holo aku nei i ka lawaiʻa, puhi ʻia e ka ʻino. Hoʻokahi nō ke poʻi a ka nalu, nāhāhā ka waʻa. ʻAu, ʻau umauma mai nei, pae i uka nei. ʻAʻohe waʻa. Nou wale nō ka waʻa no ka wahine maikaʻi. Nānā ʻia mai nō a ʻo ko wahine maikaʻi, hoʻoili ʻia aʻe nō i luna o ka waʻa. Maliʻa, he waʻa holo koaʻi, he waʻa holo koaʻi aku ko kēia wahi aku lā. Kau ana ma laila, pae i Kauaʻi. ʻĪ mai ʻo Hiʻiakaikapoliopele, ʻOle aʻela hoʻi ka waʻa, ʻo kahi ʻoleʻole haka kau ipu hoʻi lā. ʻĪ mai ʻo Pohakuokoaʻi, He papa wale, he papa waʻa nō. Noi hou mai nō kēlā, Loaʻa aʻe, loaʻa aʻe nei hoʻi ka waʻa, ʻo ka ʻāina hoʻi koe. Hōʻole mai nō ke kupunakāne, ʻAʻohe ʻaina, ʻaʻohe ʻama, ʻo ka ʻama wale, ʻo ka ʻama, ʻo ke ama hoʻi koe. Hōʻole mai nō ke kupunakāne, ʻAʻohe ʻama, nīnau hou nō kēia. ʻOle aʻela hoʻi ke ama. ʻO kahi paukū wiliwili poho ma ma kāu hoʻi, ʻae mai nō ke kupunakāne, ʻAe, he paukū wiliwili nō. Ko ke kupunakāne hāʻawi maila nō ia. Ko lāua nei hoʻā ihola nō ia a paʻa ka waʻa o lāua nei. Ko lāua nei ʻae aʻela nō ia ʻo Hineomaʻo ma mua o ka waʻa, ʻo Hiʻiakaikapoliopele ma hope. Ia holo ʻana aku o lāua nei, huli mai nō ʻo Hiʻiakaikapoliopele, nānā i hope. Nānā mai kēia iā Kaʻena, me he waʻa kaukahi lā e holo aku ana ma hope o lāua nei. Hāpai aʻe kēia i kēia wahi mele penei, Holo Kaʻena lā me he waʻa kaukahi lā i ka mālie, ka lauhoi, lauhoi o Kuakalā, ke kōwelowelo lā o Lehua ē, o Lehua hoʻi ē. Ko lāua nei holo akula nō ia a waena moana, ʻike aku kēia iā Hāʻupu e ʻau mai ana i ke kai me he wahi manu lā. Huli aku kēia nānā i hope, ʻike kēia i ka pau o ka Mokulēhua ʻai nei, ka Mokulēhua ʻai nei i ka ʻai ʻia e ke kaikuaʻana e Pele. No laila, uē kēia i ka Mokulēhua ʻai nei no ka minamina. No laila, haʻi aku kēia i ke aikāne ʻai nei. Ke ka... Ia, haʻi aku kēia i ke aikāne ʻai nei. I ka pau o ka Mokulēhua ʻai nei i ka ʻai ʻia e Pele me ma ke mele penei. ʻO Hāʻupu mauna kiʻekiʻe, huki aʻela pā i ka lani. Waha, waha kiʻekiʻe ma ke kua, hiʻi ke ō lewa ma ke alo, ʻau ana Niʻihau i ke kai, pau aʻu lehua i ka manu e pau ē, ʻo aʻu lehua hoʻi ē. ʻĪ mai ʻo Hineomaʻo, Wahaheʻe ʻoe e Hiʻiakaikapoliopele, ʻO wai ka mea nāna e ʻako kāu lehua? Hele maila nō ʻoe ka mea nāna e ʻako, ʻaʻohe mea nāna e ʻako o hope. Ko lāua nei holo akula nō ia i ka moana. No lāua nei e holo aku ana, ʻike aku nō ʻo Hiʻiakaikapoliopele i ka ʻuhane a o Lohiʻau e kū mai ana i ka puka o ke ana i luna o ka pali o Kalalau. Kani aku ka ʻoli a Hiʻiakaikapoliopele. A Kalalau a Keʻe, a Kalalau a Keʻe, a ka pali ao i Hāʻena, e peʻahi mai ana ka lawakua iaʻu lā peʻahi. E paʻi ahi mai ana ka lawakua iaʻu, ʻO au kēia, ʻo ka maka o ke aloha lā, ʻo ke aloha hoʻi ē. Holo aku, holo akula nō lāua nei. ʻO ke kū mai nō o ka ʻuhane o Lohiau i ka ʻīpuka o ke ana. Hāpai hou nō kēia i ke mele penei. Ua puʻea ē ke one a ka lehua o uka, ua hōʻā iki ka ula i ka papa, ua hūnā i ke kino i ka pōhaku, ʻo ka pua naʻe ke ahu nei i ke ala, alanui hele o ka ʻUmikupukupu, hele liʻu, hele liʻu lā o ka pōhaku e Kaulia. A ka pōhaku he kilohana ia, he mākaʻikaʻi ia no Kahuanui. He kahiko ia no ka wai o ka unu e, a ka unu ʻaneʻi o ke aloha ia, a iaʻu lā e ʻeha ʻoe. Hmm. We'll stop right there. Actually, we'll finish up this column. A pau ia mele ʻai nei, pae ana lāua nei i ka honua. ʻAʻole lāua nei i hele mua i kahi o Lohiau mā, akā hele, ma, hele mua lāua nei i i o Mālaehaʻakoa mā. I o Mālaehaʻakoa mā lā lāua nei me kāna wahine ʻo Kaluanuiahoano. Ia hele ʻana aku o lāua nei, ʻaʻole lāua nei i kipa ma ka hale o, o Mālaehaʻakoa mā, akā, ua hele loa lāua nei ma ke alanui, no ka ʻike nō o Hiʻiakaikapoliopele iā Mālaehaʻakoa aia i ka lawaiʻa. Ua lawe ka wahine iā Mālaehaʻakoa a kahi lawaiʻa, no ka mea, ʻo ka hana mau nō ia a Mālaehaʻakoa ʻo ka lawaiʻa. He kanaka ʻoʻopa ʻo Mālaehaʻakoa. ʻAʻole naʻe ona manaʻo e haʻalele i kāna hana. Ua lawe aku ʻo Hinenui Wailua, ua lawe aku ʻo Wailuanuiahoano i ua ʻo Mālaehaʻakoa a waiho hoʻi mai kūkū kapa i loko o ka hale kūkū kua. Kūkū ihola ʻo Wailuanuiahoano a kau aʻela ka lā, a laila kiʻi aku i ke kāne. Okay, lawa.